Halo saya Dan, kali ini kita akan bikin video mukbang. Tapi tidak sendirian, sama Binar. Yang gua udah bosen banget pasti kalau sama dia tuh. Karena kalau dia bikin video mukbang selalu lama teman-teman. Oke, jadi kali ini aku mukbang chicken bensu. Nggak di endorse ya by the way. Ya, aku yang level 1. Dia nggak pedes sama sekali, enak banget ya. Nggak pedes, cuman keju. Ini kolam keju ya. Kita angkat, wah. Kau mau kejunya nggak? Enggak. Good job. Aku juga ada sambalnya, cuman aku kasih itu. Pertama Oke, kita jadi minum kita dulu. Kita minum dulu. Kita coba kriuknya cuy. Ini aku udah siapin nasi juga. Enak. Minum air putih enak. Nih. Nah, jadi ini sekitar nasinya aku mau taburin kejunya biar tambah enak. Nah, baru tengah-tengahnya aku taruh ayamnya. Wow, Wah, baru bagus kayak. aku nggak pakai sambalnya cuy, pedes banget. Oke, kita coba belek ayamnya. Mas. Oh my god. Tunjukin ya. Nggak pedes mah gak asik nih ya. Coba dagingnya. Daging pedes. Oke, aku coba makan Lumayan cuy. sama kejunya dong. Kita akan coba makan pakai nasi. Enak. Suapan pertama buat kalian. Makan. Dah. Dah. Ayo Sip, makan. mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Aku gulingin di sini. Ayo makan. Ayamku agak pedes. Nah, coba guys, disayat bagian hatinya. Bukan. Hati. Kok bucin ya? Sayat Coba bagian bucin. daging. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, aku ayamnya agak pedes. Kayak ketumpahan sambal. Terus, ini ada keju yang belum larut. Keju terakhir. Tutup dulu lah, ntar kejunya buat nyemil-nyemil. Mungkin aku gak bakal habis ayamnya. Tapi aku akan habis nasinya guys. Lebih baik ditutup guys daripada gitu nggak boleh. Kayak orang cekek. Sumpah mati pedes pak. Kamu ngapain mental level 1 kok kayak begitu? Orang ada yang level 15. Kacau. Nasinya sisa sedikit loh teman-temanku sekalian. Nasinya sisa sedikit. Aku masih banyak. Bagi kejunya dong. Saya ambil lah. Keburin ayam gitu enak. Cuy, Aku di nasi. sumpah yoi, pedes banget cuy. Kayak makan pakui aja kan. Pakui nggak terlalu pedes sih kalau pakui mah. Masih beliin ya. Jangan. Jangan, Pak, jangan. Kalau gitu Pak. Bergerak sih, jangan ribet pedes ya. Enggak, masih lama. Lanjut cuy. Nasinya sisa 2 suap. Aku masih banyak. Tidak. Ini keju kayak keju mozzarella. Kayak Ya. YouTube channel namanya Benny Moza. Salah sebut. Kameranya gerak gitu tadi. Maju mundur. Banyu. Nah iya. Jatuh apa kau? Nih, paha ayamnya. Pedas guys. Sumpah kembung sebelum waktunya anjing.
Oh my god, ini sih parah. Parah banget. Pengap. Nasi dicampur keju rasanya jadi enak guys, sumpah. Enak banget. Oke coy, Di tengah-tengah keju aku udah habis. Sisa kejunya kita makan. Enggak. Cukup. Tuh, keju aku. Nah, aku harus habisin sendiri gitu guys. Ini kayak kecumpalan cabai ya. Soalnya kalau dengar berisik, soalnya ini kipas. Nggak usah, taruh aja. Biar nggak berisik kalau mesin. Nah, jadi nggak berisik kan guys. Aku atasi jangan baik. Oke. Gua ayamnya gak habis cuy. Tapi nasinya habis. Nggak pakai sambal kau. Sumpah pedes banget. Aku ayamnya aku masukin lagi cuy. Pedes banget. Oke, terima kasih untuk video ini. Jangan lupa klik like, comment, subscribe. Dan sampai jumpa di next videos. Bye bye. Ah, pedes anjir. Bye.